Anyang laki din! Anyat ko na, ni Belma. Ada sa bali a lalaki iti biyag na, ludeng. Ay nawan na, day tatipod no. Agasam, agsinsin narak da kano ija ili tunggal malpas ti trabaho da. Anya, asino ba't tinakadamagam iti day da? Ay nanana, amumatan dito'y lugar tayo. Agkaywara ti chismosa. Ado tinakakita kadakwada. Anya, ay, sayat talaga day ja, Bilma. Dilatamap nagkinilakay na. Kagindadalos nga agsasao. Ngam isumat ya dasan anasayat nga aramid na. Ay na. Una yan daya. At dalangarudan lang nga nila kay na. Ngam agsapol pa ilaang iti sa bali. Iti awanan baen. Nakapulis ka. Sa di naman iti papanam. Ay, mapanak man ijayan ni bakla. Mapan ka man ijayang. Agmalmalam kayo lang agmarmarites. Di ka kaaglaba. Tanaurnong man ang timuring. Pumanagna ka. Ay, nalaki din nila kay aya. Aglabaak ka din ton bigat. Adaw ti mabalim mong aramidin dito'y balay ludeng. San lang aglaba. Kita man taglawlaw tayo. Nakasamsama kay. Di ka pa makadalos may. Naina, nagado nga imbagamon. Ay, di ta ka man langan. Nagbara lang aro doon ti panahon. Baon ka pa ilang nga baon. Luding, adda ka? Ay, wen mare. Imayak ta nagbaray jabalay. Naimbag dito'y ayan yo, tapresko ti angin. Ay, katuan Katno kayat mo ti presko nga angin? Agmula ka mat ngamin di kayo, ay aglawlaw ti balayo. Iti kasta, at damat ti malangab mo a presko nga angin. Anyakit ngagmula nga ibagbagam mo. Matayak tumalangan. Di pa'y dimbakkel ti kayo nga imulak no bilang. Anya? Hay, di ko namkit ne, sadot mula dayta. Dayta lang amin agmarmarites ti amom. Kat? Anya man ti umay mo imarites? Amok nga adda manan imet mo, abalita. Ay, siyempre, adda talaga. Amom ka din ni Bilma. Adda ka no lalaki na. Ha? Ni Vilma nga asawa ni Manong Michael? Asino pa'y kumatis sayat a Vilma dito'y ayan tayo ngay no saan nga iso? Anya? Ay kat, asino ay matilalaki na? Jak mo no asino. Basta nadamag ko nga adda ka no lalaki na. Agsinsin da ka no kalpasan ti trabaho na ija ile. What? Ay, apo. Inusar na ang aro ti kinapintas na. Tatno mga lilaw iti sa bali a lalaki. Anya lakit din aya. Nakaluto akaw. Nangang kami pa yan kadagiti ubeng. Ngam itakalaan. Aya? Aya, kulang pailangan. Kas kalamangin insulto. Oh. Nagawid ak lang arudan at dapay lang reklamo. Agreklamo ka ano sa anak ka nagawid? Anya? Ay kayo naturo ka kumayain na. Ha? Unay dahil na panakimaritis mo. Abutan pa terapi. Oh. Ay, sumardeng ka man, Brando. Nabanugak. Sumanao ka pa ilaang. Kapay siya. Nagapuwa ka dyan bangkag. Sana kaya nabanaw. Maalaos ton! Ada ka dinabati yung amakan. Mabisi na. Bakit? Narabiyan ka? Wala ay. Napan kami pa'y ngamin kinivil may jay ayan ti may sa ako marini. Gimatang kami iti chili oil alako na. Imbag lang nga i-resell niyo man. Kastaya. Ay katuan ala. Mangan kamatan. Imuna kamin anangan kadagiti ubing. Tadidakan na uray. Nangan kayon, sapay gimatang ak iti sidaan. Kat, sidaan tayo na inton bigat. Wala, iref ko nga ro day ti sidaan. Mga nakon, tama ka inanaak matang. Kanayon matang nagkuyog da Vilma ka ni Brenda. Aha, siguro, naalian matan ni Brenda iti aramid da dya a Vilma. Ha? Anyat kayat mo asawan, sigurado nga damatan sa bali a lalaki iti biyag da dya a babae. Kitaan nyo mamati pa nagpurpurmana no rumwar. Atiw na pa iti babae a babayadan. Naka-make-up, kas kada naka-earrings iti nagdadakkel. Anya? Ay,
Isuksukat na ni Carlito. Sinorwan ni Vilma ni Brenda nga aglalaki, no kasta. Ay, na yan day dya, Vilma. Bad influence iti kadwa na babae. Ay na, nagmayat lakik din ti agtibab iti aya. Awanan bain at talaga dayjay aluding. Ne. Apa yan bakit? Agong unget ka mata si Mangpay. Ay na, dayjay aluding ah. Noan niya laditan ti imarmarites na. Awan mo't pamaneknek na. Di lang nga tamabutang ang maidarom ti awanan bain at chismosa. Amumatan ti ugali day jay ababae. Naglaing nga garami diti istorya. Ay no, jak makapagtepel. Sugudak ijay balayda. Uray adda nila kay na. Jak mabutang kunak tumag. Apay aya, anya nga min tinapan naman ng imarmarites. Agasam, adu kanupay ti gumatgatang ijay tersena ni Bakit Magda. Ibagbaga na kano nga adda lalaki ni Kumari Vilma. Tidakis na, inramraman na, adda kanumot lalaki, inakaran na kano ni Vilma. Anya? Ay. Nagalasan nga istorya day ta. Ay matibag ko at talaga ti subsub day ja babae. Masabat ko lang. Ala, bayamon bakit? Tinapatag, saan apod no dagiti imbagbagana? Ngam nakababain ka dagiti tattao anak ang nglakay. Jak maaklon ti imbagana, gaputawan mo't dakas nga aramida. Oy, girl! Mabuti at nagparang ka dito sa bahay ko. Wan, imayak tamaboring nga kay Jabalay. Apay, adda ka di maritis mo? Awan, kaya't ko lang nga maamuam. Akas na unay ti pungtot ni Brenda kan ka. Ha? Taapay ka no? Apay adamagan pa'y laeng, Kat amumat dagiti imbagbaga mi tersena ni Bakit Magda nga damat lalaki na. Ay na, dahil tati pagungungtan na. Ay kat nagilty iso ama kaungat. Ha? Tapno ibagakmatkan ka, sa anak amabutang kan kwa na. Di ure pa agginobal kami, di igit ti kalsada. Oh. Sa anak amabutang kunak manan. Oo! Ang mga nukon ko namlaan day ta, ngam takrot kamat gayam. Di oray ingkaya ba ni damat lang? Awan tiluding atakrot kunak tumas. Ay nalakay, kita man da ito'y viral video dito'y Facebook ita. Kita Ha? Anya day ta ay? kita da ito'y naglak na nakabutbutang. Naglak. Wan, dagito'y dwa. Saan da ka nung agasawa? Adala ang relasyon da. Ay na, apaw ka arya kakitaan. Naglak. Kasanupay ngay da ito ita. Nakababa no ipanda iti ospital. Makapaalak matanda gito'y. Nya? Makarik na kumamat ng dabil maka ni Brenda. Day tala aglalaki ti amuda. Day damabutang nga mga no aglakmat. Ay, nakabutbutang nga talaga daytoy lakay. Iso arumbang nga agbutang matan dagiti adda aramid na akas ka dagiti kaaruba. Lakay, nabuyam ka di viral video ita iti Facebook. Jay ka di naglak ti bagbagam bakit? Uwan nabuyak day jay. Kaasi damit. Un nga rod, kaasi da talaga. Tunggal ago penak iti Facebook, iso ti makita. Uray siyak. Isu lang nga isu ti lumabas. Anya nga tatikos na day dyan, no apay mat anagla. I-search mo man iti Google bakit? Tauray siyak. Jak madlaan mo. Apaw! Kasta, ati pa nagkatkatawa. Kasla ka ni busana ng tilubwang. Kasla saan ka na makakatawa itong bigat. Hoy! Apay aya, anya katkatawaam. Ito'y manay, kita Anya? Paragan ka, nakakatkatawa day ta viral anagla. Saan mat? Gamti pa kaalakak, da Brenda ka ni Vilma.
Ha? Sapay la ko matamang rik na damatan adwa. Nga me, day tala aglalaki ti araramiden da. Ah. Anya nga tamad no isuda ti aglak. Sakit ag-viral. Ay sus, nagalasan ngay. Sumikat da lang araw da din na oras. What? Oy, da kayo akaruba. Analay nga aglalaki. Aglakan, dagiti da duma. Ang mga no da kayo matan ti sumarunaw. Hoy! Anya ka din day tang lagbagam. Ang mga numangag da ka. Agbirbiro ka lay ti kaapam kunakman, Luding. Nasaya tay may ka dito'y tirsinak si kabrad daw. Apay ayan na. Nangagkudya ipukpukaw ni Ludeng itay laan. Ha? Magbaga ang mama ni Bakamaw. Day talag birbirok iti apat yar aramiden na. Nana? Maranaan to lang ata ni Ludeng timang tibab iti subsub na ta makita. Kanayon nga umay dito nga umay agchismis nga paspasurutak latan Bagbaga mo ka na yun, Nana. Talaga nga isumsamit yung tugali na. Tunggal baga. Siyak pa lang mo pagbalinan na, das. Ibagam kinkwa na. Saan anasaya tayo dyan aramiden na. Nang runa no awamot pamanagnak na nga dalalaki da Vilma kini Brenda. Ay no idarom da nga ta. Adda nga ta maaramidan na. Anya ka mo bakit? Panunutom kumamit at ipakaybabay ng mabilang laing. Salbagari day. Nay, anya ka din day ta nga ibagbagam. At danag ko na kanya. At ila kami pukpukaw mo rita karuba. Oh, Asino man ang tinagsanga ti dila na nga nagkunakan kay ti day ta. ay di mon sa ludsudang pay. Ay na, pangasim man ludeng. Baliwan man day tanga ugalin. Di mon orahin nga damang tibab dita subsub mau. Oh, Asino kumamat timang tibab kanya. Ada ka di mat naturad ang mga ramid iti day ta kanya. Awan, Brando, awan. anya. Mabot ang amin dagiti kukumarik kanya. Ang mga nupampanunutam, ani Vilma, wano ni Brenda. Oho, isodan to pa iti babagtag na da. Day tala aglalaki ti amuda. Apay, ada pa managnag mo aya. Ala ano, di mo kati mabagbagaan. Makamu ka, para makita. Anya, saan ka ngagtrabaho inton bigat? Kunang bakay? Saan lakay? Sa anak nga agtrabaho, tainakman kasarita ni Luding. Talaga asaan pa'y anagsarsar deng tingiwat na angaw-ngaw. Ah, Uray la ipukpukaw na iti kaadwan ti istorya nga inararamid na. unay matanda di aluding aya. Anya la unay ti maalala na iti panagar-aramid na iti istorya. Ay sus, into no naranaan na da tao nga awan pasensya na. Diyak lamon. Talaga amaranaan na. Payman day ja babae, siyak man timangtag iti pagnakman na. Ha? Ah, ikat ala, no anya ti amom apagnakman na. Arami daw, ngam di mo labsan tanarigatan. Naglablabas ang nagar-aramid iti istoryana. Labsak mo ti aramidak kankwana. Anya? Ha? Para makita. Apat isapsapulin na ka. Payman. Adda ka no nang idanon kanila kay ko. Nga uray ko la ka no impukpukaw ti aramid da Brenda ka ni Vilma. Ay naapo aya. Di da pa'y la aglak tapno agnakam da. Ha? Apaw? Una yan, day tapa nagkatkatawa. Ha? Nay, apa yan? Ay, sasos, naglakmat ta pangamon. Ay, karuba! Tulong! Niluding naglak ti pangana. Ay na! Nagmayat man ti isusungad ko. Ah? Apag isumat ang naglakti pa nga na day ta babae. Ay na, Brenda pa nga asim. Tulungan ako itaray ta niluding iti hospital. Ang mga nusaanan nga agsublipay ti pangana. Naglakmatan. Ipantapay laang iti ospital. Ay saanan? Kastoy laangan. Ay, sus! Apay atin hong pamatan. Ah, maminsan pay. Ay, sus! Day tatirungkan ka. Anya ti bagbagam. Di kami pa ilaaglak kadagiti lalaki mi. Salbag ka. Sapay la kuma. Tagnanayo ng day ta panaglak ti pangam. Chismosa ka.
Naglakit din no saanan nga agsubli tinaglak apang. Agyaman ka. Gaputa nagsubli ti pangam. Gapu iti panang tungtakken ka. Brenda. Anya, ibagam lang. No kayat mo pa'y nga aglak day ta pangam. Tatong paan ka iti kastaunay. Saanan, Brenda? Pakawanan ako may ti panangis istorya kada kayo ka ni Vilma. Anya apakawanin nga ibagbagam. Tungpaan ka pa'y kitdia. Tapno mariknam, isaan mo pa'y anarikrik na. Oh, aday ta, ibagbagam adi kam pa'y laaglak iti lalaki. No asino man day ta nga ibagbagam alalaki. Ah, salbag kakit di. Brenda, gusto ko mamatan na. Dila ko man nagsubli day tapangam. Isula ko man tinaglak nga agnanayon. Iti kasta, mapukaw titis mo sa dito'y lugar tayo. Salbag ka! Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sabay ang pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Adda na damag ko, friend. Anya mananday ta, friend. Damag ko nga agkalay samot gaya man dari ka ken Paul. Kasta ka di? Ay, nasayat nga ron, ano kasta? Ay, naimbag pa'y ni Rika a best friend tayo. Agkalay sadan iti boyfriend na. Ay, sana all kunak manlatan. Ha? Sana wala kun kunamat dita. Kat adamat ni Norman a boyfriend mo. Apay, awan ka di pa, iti plano yung agkalay sa. Ay, awan pa'y friend. Mabainak met ngamin. No siyak ababa iti mangibaga iti daytaken kwa na. Sa bagay, matkit di ah. Aywan gayam. Kat, kumusta kay ngay matan ka ni Norman? As usual, naragsak kami lata. Nga oray kanayon kami nga agama. Stay strong as they say. Anya? Sapay na ko mga ron. Taag-propose matan kanya. Nakadamagamat nga agkalay sa dari ka ken Paul. Asino ko mapay no saan ani panyang. Imay ngamin dito'y balay idikalman. Amumatan day jay. Numero 1 Amarites. Ah, naimbag man tanamuan na adagos. Ngamdata saan pa'y? Mapantay to ah. Tapno awan mo ti may bagbaga ni Rika kada kayong. Ha? Aywan mapantayo at talaga. Sana mabalin nga awan tayo iti special nga aldaw jagayam tayo. Aywan ah. Sigurado agumura day jay no saan tayo amapan. Mapantayo friend. Punsyonan day jay ko naman. Ay na, sana all at talaga. Marurudak man kan ka. Itay pa bigata sana all at sana all ka. Apay aya. Kat, umapalak nga ron kinirita. Iso sana all ko na. Anya? Ay kat na umapal ka. Ibagamatan kini Norman, ngagkalay sa kayon. Tapno sumardan ka man asana all. Anya? Makaringrang man ni tilapayag dito ibagbagam. Unay matinday ta kinakiljoy mo si kabak nga. Anya kiljoy nga ibagbagam? Pudno matibagbagak, sana ya. Ibagamon kini Norman, ngagkalay sa kayon. Di uray pa inton bigat. Anya? Katuan, tapno amin anausar dito'y kasardarika. Kas kumaiti collapsible tent. Kas kada kaldero kan paglutuan. Day tala mangyayakaran ti aramidan tayo. Anya? Piling, ay ayatin ka unay-unay. Norman. Si kalaing tinakarik na ag itinaidumtong mga ayat. Norman. Ay ayaten kam at Norman. Si kalaang mo at tinakarik na ak iti ayat. Nga iti kaanuman, kadyak tupulos malipatan. Ha? Ay ayaten ka. Ngam kasanon ni Panyang no bilang lang. Si kati ay ayatek. Saan ani panyang?
Oh, Iso apang nga asim, di mo kuman panunutin ti may papankan ko na. Ngamin, nakasagana ak amakiwin naswasken ko na. Itamat laang, basta lakit di agtalinaid ka kanya. Panya nga nakaw, di ka kumamasay riti bagaking ka ha. At da kami tinakaidanon kanya. At da ka no ti kasinsindarak ni Norma na sa bali a babae jay ilay. Anya, asino tinakaibaga iti dayta kada kayo tatang? Ay, saan na napatag no asino tinakaibaga. Ti aramida, kasaritam, ti kayan ayat mau. Pudno man, uno saan. Tano pudnaw, ay ipagbagam ni Norman. O sige tatang, nagsarak kami, kasaritak ti boyfriend ko. oh, apay kasta tilangam nga imay dito'y balay, si kapanyang. Ay, adda parikot ko, friend. Kat, ibagamon ano anya day parikot mo, tapna mo. Naku na ngamin ni tatang, nga adda ka no nakaibagakan kwa na, nga adda sa bali a babae a kasinsinnarak ni Norman E.J. Ely. What? Ay sus, anya pa ilang nga roder aramidam. Inaramid na identikastakan ka. Ngam, pinakawan mo lata. Sa ita, inaramid namanan. Alangan matapakawan ng latan no di kakit maag. Unay matanday ta pa nagsasaong kanyak, friend. Pudno matibagbagakan ka, sana ya. Ay, Hay, imbagak mat idikan ka, nga i-break mo. Ay ngam, kasta matiraramidam ngamin. Iso apaggaayat na kalaan nga paglulukwan. Pagawanan na kumaban yan. Nga masapol ama amuam ti pudno. ha? Saan kan ngay ayaten? Impagarup ko asi kan ti ayatek iti tungpal biyag. Nga nagbidotak. Anya? Agayan ayat kamin kinipiling. Kahit iso ti babae akayat ko nga ikalaysa. Saan asi ka? Anya ka din day tangay pagbagam Norman. Panunutom kumamat tinagkaduan ta. Dagiti nararagsak ang memories ang kadwata ti tunggal maysa. Pampanunutek mait. Ngam uray anya ti aramideg. Saan kan amayat pa'y akas iti sigod. Idi nagbabae ka. Idi lino ko na. Pinakawan ka. Gaputakas tao na ya panagayat kan pamatag ko kan ka. Sa ita, inaramid mo manan. Kas iti na ko nakita eh. Saan kan ngay ayaten? Iso apakawanan na kuma. Sapay la kumata maaklon mo. Asaan adata tinaikari para iti tunggal maysa. Anya? Kunaklakit din na sana pod na tinaybagayo kanyang tatang. Pod na umadgayang. Ha? Awanan ba hindi dyan, Norman? Babaero talaga. Dahil tati bagak iliking ka. Inaramid na ni tinaminsan. Iso adakal tinamnama nga ulit-ulitin na. Nagtalaga kan kwa na. Gapot ako na kanyak nga aramidan na ti amin. Tapno lang may panaknak na kanyak tinapod na panagbalbaliw na. Gamita. At damanin sa bali a babae itibiyag na. Anya? Naimbag kumamat no napimpintas ngam siya. Saan ba't? Takas la impasikig abigao jay ruka na. Bakbakatan pa'y. Naguyaw ka mo tinanak ka. Ay wala tatang. Uuyawan mo't ngamin at talaga tilangana. Insukat na. Ngamiti kumamat ana pimpintas. Ngam saan man? Malahos to na nakaw. Ita, ang mo dyan amidang. Likli ka mo na dyan lalakay. Pag-aasay. Saan mo kumasubyan no bilang lahat? Saan na talaga tatang? Uray ang yapay ti mapaspasama. Itaman na nga imay ka manan dito'y balay, panyang. Kat aguray ka. Limlimtag mat day tamatam. Nagsangsangit kan sakit day. One friend, nagsangsangit ka talaga. Nagpatpat lang. Anya? Apay, adda ka di manan saan yung nagkinaawatan ka ni Norman? Nag-break kamikit din ah. What? Taapay manan? Babaero tawanan bain a lalaki.
Ay, nako. Amumatan. Idi pa'y lang a babaero day dyan, Norman. Ngam di mo matngamin kabaalan ti makiwin naswas ken kuana. Naaramid ko itan, friend. Inaramid na idinken ka dayta. Ngam pinakawan mo. Isu nga itaan ako na mga damanen sa bali a babae ti biyag na. Ay na, agnakam kakumamatan panyang. One friend, uray anya pa'y ti mapaspasama. Saan kon asobyan day jay a babaero? Ha? Awanan ba'y? Ay, anya lagi din dahil kinakutong mo, panyang. Ha? Saan kang sama ta namang mangan? Saan nga rod, friend? Kasladyak matilmon nga mintimakan. No kasya malaglagip ko ni Norman. Ay, Diyos mayo karadang. Salpagkit di. Imparik na ken impakita na lang arudan ken ka. Asaan anapod no ti panagayat na. Ngam kasta kalataken kuana. Pauna yan. Tiyak mat mapabasol ti bagi. No aging gaitakat ay ayatek pay laang. What? Kinapod no na. Kailiw ko nga rodan ni Norman. Iso siguro tiyak may pangpanganan. Anya! Ay, may stress akman ka. Pumanaw ka man langan dito sa ngwanak. Tama nga no anya pa iti maramid ko kan ka. Pa-advise ka, pa-advise. Ngam, marupok ka mat. Hello, Norman. Hello, mahal. Mahal? Pang-aasim pa niyang. Agsinublian ta ko man. Maasi ka kumakanyag. Ha? Impagarup ko ada kami ken ni Piling di agkagasan. Ngam saan madgayam. Anya? Amok nga aging kaita. Kat ay ayatan nagpailaan. Norman. Iso apang nga asim. Agsinublian ta ko ma. Diyak gayam ka ba alanti agbiag no awan ka. Please, panyang, please. O sige, agsarita tanto. Saan pa'y nga ita? Agan-anad ka kumaakanayon, mahal. What? Nagsinublian kayo manen ka ni Norman a babaero? Si kakit dimot, friend. Saan kumamat akas ti pa nagsasaom iti boyfriend ko ang? Anya? Tauray ka sa ti kinababaero ti may sa lalaki at dalat tamot namnamang agbalbaliw. Ay napanyang. Mabalin apat tiyag pa nga agbalbaliw ti may sa amamartag. Ngam ti babaero. Ay, uray agtambling ti masikog sa anak amamate. Anya? Ay, jak amo na niya ti ibagakkan ka panyang. Ay! No pakawanam ni Norman, kas kalatay na ibusan iti lalaki dito'y lubong. Gaputa kas taunay apanagayat mo ken kuana nga uray babaero. Agyamanak. Gaputa na pakawanak manan panyang. Napakawan ka. Gaputa ay ayaten ka unay, Norman. Ngamsapay na kumaa. Kasaanan ang maulit pa'y tinaramid mo kanya. Ikarik, saanin at talaga? No aramidem pa'y iti maminsan. Di mo namnamaan ang makisinubyanak kan ka. Ha? Iso ano di mo kayat ang mapasamak dayta. Agtungpal ka iti ibagbagak. Saan mo kuman asayangin ti mauli agundaway nga empaay ko ken ka. Promise panyang, aramidak ti amin. Tapno agsubli ti sigod a panagayat, ken panagtalek mo kanyak. Day, apay akas na tilang nga manakaw. Nagsangsangit kan sa manay. Kaano lang, inadlaw ko, akas na unay ti ragsakbaw. Kaputan nagsindublan kayo ni Norman. Agamita, kasta ka manay. Dayta nga rod ti parikot ko itatatang. Anya, Panag ko na. Adamanan sa bali a babae day jay anorman. ha? Manungaminan nga aldaw ajak makontak ti cellphone na. Amok ti ugali day jay lalaki. No inyof na ti cellphone na. May isa lang ti kayat asawan dayta. Adamanan babae na. Ay, jak ambaw, no anya ti may bagak itaking kanak ka. Di ka bawatan. Kaputa sipod pa'y. Amumutay na babaero na yan lalakay. Ngampakpakawan ng mutlat tayo ti aming araramidan na. Tatang. Saan na napod na gayat na ita, anak ka?
No, di kat kinabaag. Gapot ang gwapaw. Kanayon mo mati napakawanay. Ngam na babae. Kasta unay mo taliday baw. Hoy! No imay ka dito balay, tapno agpa-advise na saysayat no pamanaw kan panyang. Unay kamuton, friend. Pa-advise ka, pa-advise? Ngam di mo amo ti dungag iti maibalbalakad ko kan ka. Ha? Apay, adamanin sa bali a babae ni Norman, iso akas taga. One friend, awanan bain na talaga day dyan lalaki. Na ito lang nanti kinababaero na. Ay, suas! Laklakayan laro din. No na ito lang na ti kinababaero na ito lang mo mat ti kinamaag mo. Abay, ni Norman lang ay ti lalaki dito lubong. Takas taon ay ti panagayat mo kan kuana, ha? Friend, Ay, yakayatan ti agsaupay. Kapot at di mo tumat lang mayul ulo dagiti ibagbagakan ka. Advisean ka. Ngam kalpasan ti manong aldaw, madamag kong tulaangan anak isinoblian ka manan kan kuana. Useless matlang dagiti nabagas apang magbagak. makapasayar mo't itirik na ti panagsasaw kanya. Ay na, masair ka no masair ka. Awan ti bibiyang ko, iti marupok, akaskan ka. Che! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti Baysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ne, no kaano arumabiin. Isumot ti panagruar mo. Sa dino manen ay ti papa number 10. Sa di ino pa'y kumangay. No saan nga ijay enti lamayan. Kadwa ni Carlos ang mapan ijay. Anya, Ipan mi dagiti usar ijay. Dagiti gamit iti sugal. sugal manan. Apay mas daaw ka. Mga iso ti sigo na trabaho may. Ala, ingkang arudan. Tama nga no agur-ura yan ni Carlos. Nakon ba kayo? Bye-bye! Anya day taimat yun, nanang. Ay kwa, si Dad. Nagluto ngamin ni tatang yo iti pakbat. Ado ngamin ti sanmi ana ibos, iso anang yagak. Daytoy pa'y ti paborito ni Berteng. Awan ni Berteng, nanang. Napanan na. Kapampanaw na lang. Amoy umat nga danatay ijay daya. Ay kit addadamanan kin ni Carlos ijay Impanda dagiti usarda iti sugal. Anya? Iso ada kami lang iti anak ko timang sida iti inyagyaw. Ala, magand kay nga rudan. San yun nga orayon ni Berteng? Saanin at talaga nanang. Ngamin, amok asala agawid day jay no maipumpon jay natay. Anya? Anya, agawid ka pa lang, pare. Wamparay, inamamagdigaws. Duang aldaw na sa anak ang nagdigaws. Nakababay magkanagiti manugal mo mangango dati payaw ka. Ala, inka nga ro din, pare. Si kapay lang araw ti makaambo dito'y pare Hindi ka madanagan. Inkan, taapa man na makasubli ka. Siyakmet ti maisublat nga agawid. Siyakmet ti mapan agdigaws. Kunaklakit din no imay ka nagdigos tapno mapan ka ijay trabaho. Ngam saan mo't gayam? Di ka kadi sumanawa kasta bakit? Imbaga mo idiking ka. Amalas iti sugal ti kasta angaw-ngaw. Anya, kayat mo asawan. Saan kan amapan ijay site apag trab-trabahwam? Sa anay. Dadakkel ti kita may ni Carlos ijayan ti lamayan. Ngam ti mapana maki-construction. Anya, Nagbarti panaway. Ibaon nakiri na mapanagtrabaho. Jaya latan na yan tinatayan. Easy money ko naman, George. Ala, itatadakan, si kamatan ti makaammo ditoy. Bantayam ana imbag dagiti agsugal no awanak way. Huwag ka di pare. Don't uray. Amok tar aramiday.
Nasayaat no kasta. Agawid akman mo. Agdigosak. Tabareng adabalasang nga umay makilamay. Ha? Ala, agbati ka. Innakaw. Nasaya ta nagsabat ta kumare. Salsaludsudan nga min nilakay ko, no apay ka nung asanan asimsimrek nilakay mo, ije trabaho da. 5 kanon nga aldaw. Ay naku mare, pakibagam kin nilakay mo. Iso asaanan asimsimrek nilakay ko. Adda ijay natayan. Iso dakin ni Carlos ti agpat pataray iti sugal ijay. Anya? Pilpilitek nga rod amapan ag trabaho ngam dinak matdenggen. Mas kayat na ti agbantay iti sugalan ijay natayan. Ay kasaritam ti asawam kumare. Sayang matjay trabaho a pinanawan na. Amangan nga min numang sapol di akin balay iti sabale, no saanan at talaga asumrek nilakay mo. Sige kumare, kasaritak tumanen nilakay ko, apaman nga agawid. Naipumpunan din natay. Nasaya at tanagawid ka magtan, Berteng. Kuwin na ba kay? Pagyanak ijay ngayon, di agawid, oh. Kat, anya ngay ti amok, no awan pa'y panggap mo nga agawid. Nalaki din ay, Ayun gayam, naku na niti na kanyak idinaminsan nga aldaw. Sapsapulin nakakanudye akin balay iti aramiden nyo. Ha? Pangaasim lakay, agsubli ka kuman ijay. Sayang mo't di trabaho. Ay sana nga agsubli pa kay. Kuno damanan na tayo, di ta abagatan. So nga umalis kami man hindi pare Carlos ijay. Anya? No masaba mo tumanin ni Tina. Ibagam king kwa na, ay baga na kinlakay na. Asaan da ko na nam na mga agsubli pa iya construction site. Nagbara ko na. Anya? Ijaya latan sugalan. Dakkel nga amang tikita. Nung di mapan nagtrabaho iti kapudutan. Oh. Parikot ko at talaga ni Berting nanang. Ah, Di namot ngaminan kayat ti mapanagtrabaho. Mas kayat na ti agpataray iti sugal. apay. Saan ka di pa yan nagawid? Tay pumpumatan dyan na tay ijadaya. Kalpasan ti pamumpon, nagawid mat dito'y balay nanang. Unak numapan agtrabaho iti kabigatan na. Ngam saan mat, taadda ka numanen natay ijay abagatan. Iso nga imalis damanan kini kumpare na a Carlos. Anya? Ay, una yun ni Berteng. Ay, kasano nga di trabaho na. Ikat nakababain iti akin balay. Nakababain kan ni Luis, ta iso tinang isirkan kwa na ijay. Day tangarod nanang. Kasaritak tumanen ano agawid. Bareng denggen na. Oh, taya. Taya bay. Oh. Ala, urno ngam amin dagiti kwarta tinaabak paray. Siya akong tagpataya. Sige paray. Nagmayat na talaga ti Rabita. Swerte ko naman, Chowds. Ganas. Wan nga rod paray. Nagdakkel pa iti taya dagiti tattao. Sapay lang ko matao madupay. Ngo maduti tattao. Wan tapno adumati umayag tayo. Sapay dualaangin nga aldaw. Maipumpun manan dyan natay. Huwag nga paisaw. Bareng no addamanen matay paray. Tapno addamanen pagakaranta. Tangiwa mo paray. Oh. Makababain. Ilululog ka mo. Oh. Kumusta nga imatanti pa nagtrabaho nila kay mo ijay balay nga ipapaaramid nila kay Dado? Ayos lang tamat kumare. Ay, nilakay mo gayam. Sa dino nga iti pagtrabahuan na ita. Ay na, awan mare. Barang ano agawid inton madamdama, tana ipunpun mat tandiyan natay ijay abagatan. Kasta ka di? Sayang di trabaho na ijay. Naku na nilakay ko, nakasapol ka nun nilakay Dado, iti kasukat nilakay mo. Anya ngay nga rod, kumare. Jakmet ngamin mapilit ni Berting ama pa nagtrabaho. Mas kayat na matan ti agigan iti sugalan. Hay, sa wakas,
Nakaawid ka matan, Berting. Apay manin, ay, no saan ang agawid? Adda maibagbagam. Ita nagawid adalat na maibagam. Ay, anyalaki din, ay. Anya? Ay, nalpas mo langin ti sungal. Makainanamo da taon. Ala aginanaka iti may saldaw. Kalpasan na, ingkamang sapol iti panggadam. Ha? Ngamin, saan kan amabalin nga agsublikin nila kay Dado? Naku na ngamin ni Kumari Tina, nakasapol ka nun iti kasukat mo. Kanya kumangit ti palikot iti dayta. No nakasapol iti sa balay. Unay ka adanag mo na. Ay, bakit? Don't worry ka ni. Di ka man agsao iti kasta, Berting. Kunamlamat no adda pagsapulam asabali. Anya nga awang nga ibagbagam. Uray po utam. Kalpasan lang ti sumagmamanong aldaw. Adaman ayay no. Mapangkaminto man ang kingkarlaws o makisugal. Anya, kayat mo asawan? Mangnam na makalatan iti sugal? No adda mata kasta ka de? Kasla pag-aayat mo meten no adda mata. Ay salbag kakit di. Intun kwan si kalangaruden tim mo na. Mesos, madi mo day tangangaw mo. Abakay. San ana sayati ti panagdengag ka? Pangasim ta sa mga ululitan nga ibaga dayta. Kasla manumatan ngal daw nga da kalaag dito'y balayaw, Berteng. Apay ayan nanang. Uray ti kada dito'y balay ka pagaburidwan niya. Saan mo't akasta? Ngam, apay, awan ka diti panggamaw ama panagsapol iti panggadam. Nanang. Di mo kunaan nga agur-uray kalatan nga adama ay taday talamangipan iti sugalan ti pampanunutam. Saan ba akasta nanang? Kasla kastan. Anya? Ay naberteng, saan anasaya at dayta nga aramid mo? No dayta panagtugtugaw mo dito'y balayaw, kat napan ka nagsapol iti trabahom, dinasaya at kuma. Sana madumaw dawat kada kayo iti lamutin mi. Ngorewan trabaho. Anya? Iso nga gulimag kayo kadilaeng. Saan kaya sumanaw nanang? Di mo kaya't ti mabagbagaan. Makaammo ka man langin iti biyag mo. Salbag kakide. De, apay ngayon mare. Nagbara ti panawon naggapo ka ija igit ti karayan anagala iti kalunay. Ay nawon mare. Anusan ming arudan ti agsidsida iti kalunay. Kani, awan mo't ngamin trabaho ni Berting. Kasta ka di mare. Apay ngamin asan amapan agsapol iti panggadan na. Adumot ti mabalin na pagtrabahuan kat. Amumot din ti asawak mare. Sadot na amin na sadot. Mabalin nga rod kat pamilyado mat. Naimbag kumaa, no baro ni Berting tamabalin. Ay naku mare. Nakababain man nga ibaga. Ngam agur-uray laeng nila kay ko nga adda mata. Tapno adda pangipananda iti sugal. Anya? Hay, wan mare. Isu atambay ita. Gaputa awan madamdamag na amata. Anya? Kasano ngay paray? Awan mo't nga ron ti madamag amat. Anya? Ay, tagi mo mo ang paray. Ang mga nod na makangag. Nakababain o. Saan nakababain, ta isugat nga ron ti trabaho ta. Uwin angam nagmadi nga ron a panunutan. Akasla pagragsakan tamot tinod dati mat. Kati sumit pare. Anya pa ilaan nga yun. Ay, manumit tin abulang awan trabaho na tao jo. Baring no addamat ita alawas. Tangiwa mo lakit o. No siyak sa anak amabain, gaputa iso ti trabaho. Awan bibiyang ko, no adda makangag. Ay, nyamot din tikas na. Manual daw na ito sa tulo jo. Di mo lagi bakay nga. Kat anyapay lang arutar aramidam. Di ka mapan gumatang iti agas tapno sumardeng day taot-ot na. Ay, awang nga rin tigatang ko bakay. Ang mga nadabaryam nita. Ika naman itigatang ko ti akas. Anya, siyak ti pagdawatam, iti igatang mo iti agas mo. Ay una yan.
no nagtungpal ka kumaidi kanyak, amapan ka mang sapol iti panggadam, adda kumaigatang mo iti agas mo ita. Nagadumot ng baga mo pa. Paggatang ko lang iti agas sa daw-daw. Yung nagadun, alinawat mo. Anya? Adday ta. Kauuray mo nga adda mata. Sikan ti matmata. Gapo iti kinasadot mo ngagtrabaho. Anya? Awan maitid ko kan ka. Makaamo kay tibiyag mo. Ingka dumawat kin ni Carlos. Ta isumid ti kanayon akadwam. Amapmapan itinatayan. Ha? Salbag kayo kit Kung nakamapana kayo yung balay mo, pare. Sigamit din may dito yung balay. Buwan pare. Apay, ada ka di umay mo iyahawis kanyak, pare. Ada ka di nadamag mo na natay. Tayo tamang makisuganay. Awan nga rin pare. Imayak. Ta umayak ko maumutang iti uray sangagasot a piso kan ka. Anya? Nabayag ngamin da ito'y sakit ti tiyan kon pare. Diyak man amo no apay. Ay, mga anak diyak man amo no apay akastoy. Ay, pasensya ka na, pare. Awan may pautang ko kang ka. Amin, uray siya. Manumot tingal daw agsaksakit yung ulaw. Adday ta. Kauuray yung adda mata. Da kayon ti matmatay. Gapo iti agduduma arikrik na inyo. Ha? Salbag kayo kit Nay, apay ngay akas tamot ti ibagbagam ko mare. Katpud no mahit sana ya. Imbes amapan kayo ngamin mang sapul iti panggadan nyo. Saan mo't taday tala agur uray nga adda mataktar aramidan nyo. Ay, saan matakas ta mare? Saan akas ta nga? Ay sus agbalbaliw kayon no kayat yu pa'y ti agbyag. Ngam no saan? Alaya, aguray kay lata nga adda matak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti Baysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, parang tarabay. Kagurgura ka pasitaw. Kagurkura ka may pasita. Anya ti kayat mo ama pasabak ita, ha? Si kaman pasita. Ay, pasitaw! Manipod ita! Di kan makiababay ang maturog kanya! Ha, day talagayam pasita. Ha, di kan pagan ano akay daan. Agpada talaang pasitaw! Di kamot pagan adaw! Hoyaw! Hukamot ka. Ha. Nagapamanan datatangkan na ng itay, sita? Ay, wan nga rod manong sito. Jay la boses dati mangmangag. Di tala agbain ka dagiti ka aruba. Ah, adda nga tapakainaigan ti dandani panagpada da itinagan. Ha? Anya ko mga di pa kay naigan tinagan datatang kananang. Oh, kita tinagan ni tatang, pasito. Ninanang may pasita. Ha? Adda nga takarkar na iti dandani panagpada tinaganda. Iso akasla aso ken pusa da nga agapa. Ay na, di mo ikan iti sabali akay papanan tinagan datatang kananang. Apay nga ka data? Dandani mat agpada tinagan ta, ngam saan tamot nga agap apa. Ha? Sita tinagan ko. Sito mat tinagan mo. Ah. Impasurot datatang kananang tinaganda, itinagan ta. Ay, anya lakid din ayati mapaspasamak iti lubong. Inal daw lakid din nga agapa da tatang kenanang. Nakaamamas, ti mabasa dito'y pagiwarnak. Gubat iti sabali a pagilyan. Ay, sus, nakakaasim mo iti tattao a mairamraman iti gubat. Nagmayatan ti biyag mo don pasitaw. Ne, Nakatugaw ka lang dito'y salas nga agbasbasa iti pagiwarnak. siyak man ang tinakita ang pasita. Inawagan nakpay iti doon. Talagamat adon ka. Gaputa agtug tugawlat aramido mo ngagmalmalam. Aha,
tumakderak matasag paminsan. Oh, makitam, agrason kapailaan, awan lang arudan tar aramidam. Pumanaw ka, Satanas! Na, inawagan nak iti satanas sinalbag ka? Anya ti kayat mo, Ay! Di ka aglaw, Pasita! Anya ti kayat mo ama pasamak, pasita! Di ka aglaw, kunak! Kababain ka na kiti ka, Aruba! Awan bidang kaw, oray mangagdati ibagakan ka, pasitaw! Sa iro ka, itibiyag kaw! Ay natatang, nagbinbinog kayo manan kaninanang. Anyat nagapaan niyo aya. Imbaga na kiti na may saak adon nga awan ti aramidan na. Anya? Day tala ang tirason na nagbinbinog kayo kaninanang? Kasanaw, saklat na ti makitkita na dito'y balay. Dilawon na amin nga aramidag. Anya lakit din aya tatang. Urnusin niyo kit diti pagbagiyo. No anya man ti saan niyo ang nagkinaawatan kaninanang. Pagsaritaan niyo ang naimbag. No, ninanang mo ti kasaritam, sita anak ko. Sana siya, gaputawan ti madingar aramidag. Agpada kayo laang kaninanang nga da kamalina tatang. Awan ti kanunungak kada kayo adwa. Nakaidasara ko niti pangal daw tayo nanan. Sumango kayon iti lamisahan te nakayabanan ni tatang amangan. Di mo ayaban nga umay manganday di alakay sita. Ne, apay ngay nanang. Gobat ti mapasamak, nagsango kami amangan. Aniya? Ni sita kapsat mo ti ayabam. Datayaw ti agsasango amangan. Ada na panan ni sita, nanang. Mangan to siguro, itinapanan na. Ay, ala, inakayabanan ni tatang tamangan tayo. Padasem nga ayaban ni tatang mo, taguraan ka. Di ka kasarsarita iti agnanayaw. Anya lakit din ni nanang. Kasano ni tatang? Mangantaw ngagmay masa. Basta jak kayat akasango amangan, madurma na! Apay abadom laeng tilinabaan pasita. Apay adi mo inraman alinabaan tibadaw. Apay kumaalaba aktibadom? Ha? Asino ka kumangay? Asawa nak! Isuarong baglaeng alabaan matibadaw. Nangalaam iti laing mo, alaba akdag iti nagmurangam. Kanayon nak nga paan. Sika, ti kanayon ang mga pakanyak pasita. Uray no agulima ka, sumanao ka. Agkakanat na kiti bagbagam. Anya! Sagmanaan ti adda kang malina, kasta kaday, ha? Oh, makita, aglaaw ka manan. Kasla trompa na ita boses mo. Nagpiksa. Kasano asa anak nga aglaaw, kat pagpongpong totan nakmag? Sos, managing bubukod ka kiti apasita. Day talabagim ti pampanunutan. Sa anak ang managing bubukod, pasitaw. Sika ti managing bubukod. Di mo ipulagid kanyak ti mading aramid mo. Ay kadi mo nga ron pigsaan ti agsao apasita. At dayamat agong ungal anakapsot ti busis na alaman. Ah, Pumanaw ka iti sangwanak. No di mo kaya't atumayab amin ang ipon mo. Elsa, adala akong nga arak dita. Ay, adda ata tapasito. Gumatang kaya. Ay wan Elsa, jay tengged ang titan mo kanyak. Jay basit wano dakkel. Jay kadakkilan tapno mapne kak nga ginaw. Agmay may sakang aginong iti arak tatapasito. Wan Elsa, no kayat mo, duwata nga agsangaw. Amukmut kat amang hinom ka. Una, tatapasito. Aginom ta, ngam sa anak ngagbartak. Kadwain kalaan nga aginom. Mala, irwar mo nga roden tay arak, taaginom tan, Elsa. Nabartag kayo manin asimmang petata. Sigurado nga aga pa kayo manin kaninanang. Nabarteg ak manwad no saan. Apaan naglata ni nanang ba? Kaslar maladyeng iwat na. Tatang, At tayo na saya at kanin nanang iyo.
Kadawan mat, sita anak ka. Alah, diyo pigsan ti agsa o tamangag ni nanang ti bagbagayo. Lagog ka, tibagbaga na itamam, sita. Sa anak atulaw. Na, Makitam tatang, aga pa kayo manan. Apay anag pastrek ka iti agtiwol nga aso dito'y balay asita. Nanang, Ah, ay, siya ka diti pag-ibagbagamit ti agtiwil nga aso, pasita. sino pa'y kuma? Saan ka agtiwil nga aso? Limpyo ti panunod ka. No limpyo ti panunot mo. Apay nga rod nga inis ti sapin mau. Ha? ala, tatang, nabasamat nga agpaiso ti sa pinyong. Ay, sinalbag. Ay, kakmatan, napupuutan na, ti sa pen ko. Ay, nakababain. Ay, na. Buludag man jiwa sa yaw, anti pasita, ha? Saan ay siya ti pagbuludam ganay? Ha? Sino nga rod ti kasarita kan ti pasita? Yak kayat nga ibalikas tinagan na. Kagorgorak day di alakay. Di ka di angkel pasitaw, ti kasarita kantay? Wan ganay, isaw ti kasaritam. Jak pakibibiyangan dagiti usar na. Ayan nga rod ni angkel pasitaw, antay. Jak amua, tayak met nga rod pakibibiyangan no sa dino ti ayan na. Ha? Oray nga tamapukaw iti biyag ko day di alakay. Saan nga ang sakit tinakam kaw? Anya ka din tayo tang ibagbagam, antay. Ay, oray mga sawan iti sa balay. Awan bibiyang kaw. Pasig asakit tinakam ti palpalak am na kanya. Anya laki day nanti pasita. Di kay ka din agap-apa kinangkel pasitaw. Dagas day ta. Ay, sinalbag ka, pasita. Apay nga inidip mo titibay. Nagmayat siya buybuyaan. Sayang ti kuryentay. Ay, kasayang mo siya buybuyaan, pasita. Adda pagbayad mo iti bil ti kuryentay, pasitaw. At dahil pensyon ka. Mano mo la di pensyon mo, pasitaw. Na- Naga daw ti paggastusan dito'y balay. Adda ka danom, kuryentay, internet, kan adda pa'y dagiti utang asaan anabayadan. Yahaw! Nagado a problema ang pasita at kakanat. Dahil ta panunok mo tagkakanap, pasitaw. Di mo pa'y maurnos ti biyag mo. Anya? Tumakder ka di ta nagtugawang, pasitaw. Day, apay apatakderenak. Kahit maya titutugawak dito yung sofa. Di ta ti pagtugawa. Anya? Nagado ti mabalin mo ang pagtugawan. Apay adito'y pa'y nagtugawak ti kayat mo ang pagtugawan. Pwesto kapag tugawan dayta, tugaw ti reyna dayta. Agraraman! Ha! Ay, nakaadag iti anay, isot ambaw. Anay ka, apay nga kitos ka gay pasita. Sinalbag kalaklakayan, Da. yarig nakpayan ka dagiti reyna ti anay. Ah. Isinak to, pay day wam. Aniya! Ay na, kasla aso ken pusa talaga dananang ken tatang sita. Wan nga rod itay dapay lang agsinsin bat. Maumaak pa yun ang mga anawa kadakwada. So abinaybay akon. Bay amlat taidan nga agsinsinnong bat. Maumadan tolatan. Talaga mat, naumaak to pa yun ang makangkang iti boses da nga agap-apa. Yeah. Di mo bibiyangan day talutluto at pasita. Siya, tagluto. Apo. Saan yung asika? Sinalbag Makitam, kalaklakayan. agap-apa daman nun, iti kusina. Ala, pumanaw ka dito ayan daw. Bay amlat taidan. Ha? Lakay ken bakit dan. Amudan ti dakes ken saan. Nakita Di nagkasarsarita, pasitaw. Sapsapulag Di nagkasarsarita kunak pasitaw. Apay di Di nagkasarsarita kunak pasitaw. Di ka kayat akasarita. Ah! Ay sus, sinalbagan na pasita. Pinanawan na klatan. Well, amukon ti arabida. Ang sagana ka ita.
Sino tinakarabaw kanyak? Ay, siyak, Pasita. Ay, salbag ka, Pasita. Tinakarabawan, pangaas. Ay, maiiwakan ka, Pasita. Ay, tinakarabasan, Pasita. Ay, tinakagkan kita. Nakatangkaya gan di init, ngam saan pa'y abimangon ni nanang tatang. Bye-bye amaturog ni Nanang Yaw, sita anak ko. Mariribok man ang tilubong no makareeng. Anyalakit din ni tatang. Ni manan nanang titupi ko na. Di yu ririingan nga umay mga ni Nanang Yaw. Kakaiso na nagtal na tilubong, awan ti manggag aranipak ti paltawg. Anya aranipak ti palto nga ibagbagayo tatang. Aw, saan din akaslaran ni paktipaltog tingiwat ni Nanang Yaw? Iso adiyo ririingan nga umay mangan. Nasakitan tilapayag ko amakanggag iti busis na. Tatang, Mala, inkayabanan ni Sito akabsat mo, tadatayon ti agsasango nga agarmusan. Pasibaw! Oh my God! ay ayaban nakamot ni nanang ijesilid na tatang. Mala, umuna kayon amangan kin ni Sito akabsat mo. Mga anak to ijay silid ni Nanang Yaw. Ay sus, anya nga tanti mapaspasamak ijay silid na tatangkan nanang. Madandanagan ang mga nagpinpinatay damot ni Joe nagtisilin. Na, saan nga agsadeng ti kanabtuog ijay silid na? Ay ada na buong asarming Joe nagtisilid. Ay sus, delikado da ito sita. Ay, mapanak ijay silid na. Kat anawa ag idang agap-apa. Sumuro takmat kan ka. Ha, naglukat diri daw ka ni Nanang Tirimor. Wan nga agpaiso. Na, kuso ti buhok ni nanang kan. Napisang pa'y tibado na. Ala, oh my God, sabdan ta ni Nanang. Ay sus, langahan na kakapsot. Nanang, anya tinapasama ka da kayo. Napisang matibado yo. Nakuso-kuso day tabok yo. Ay, ikwa. Ay, awan da ito, Sito anak ko. Di naklatan ikaskasa. Anya tinaramid kan ka ni tatang nanang. Pasita darlag, agsubli ka dito silay. Ay, mabit lang, Pasitaw. Mga laklaang iti inumakadanaw. Nagturungan ni Jay kusina ni Nanang, Sita. Wan nga rod kan. Inawagan ni tatang ni nanang iti darling. Ay. Adda milagro ang mapaspasamak. Saan tan nga agap-apa, Wayne? Wan, Pasitaw. Saanan? Promise? Promise, Pasitaw. Ay, kisnak na rutin anak ay. Sika talaga, Pasita. Day tamad lagayam ti ururayam. Basol mo di mo among amin ti aglambing alaklakayan. Alakit din, di kan sumanao. Agbabawi at taon na siya. Ay, uwag na Pasita. I love you. I love you to, Pasito. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.